Harimwa le peuple tukufu. Na mimi kaya, wanama, wanao, na humbalia, haikoma, na mselekele, Docteur Daniel Alibaba, directeur de cabinet wahe djumba la rais, hatolewa nemera wa mdji wa Mkazi, awahe baba yatru, aomba ne mtuku, dhamana ya djumla wahe cabinet wa rais, aomba ni conseiller wahe baba wa Azikore, aomba ne coordinateur wahe sese, wahe baba, aomba ne garage, wahe baba, la Sonelec, aomba ne inspecteur, wahe baba, Oharumwa ompango wahe daula hata 2030. Kwezi, ngamtowe ye kakaka wangu, bala uri mabani kaya, si mashababi wahe daula, kaka Mahasani, leo amini kaya, ye babao, bwana, mkati kana mkurufu, leo abana mrege pia, leo abasi kama ukaya, na mrege pia, bale wote ya hamu, na sika aminio, ya kaya si mashababi, na mtu wa usika mrege pia, na sika aminio. Marahaba, ya coordinateur national, coordinateur wahe dialogue national, wahe dialogue national, iho ikao, isho waka mtoni toka kama leo, alisa alwasili mundribi, na sio za kelekele na sisidi, kwa hakika, kuone na uwaka na mwekao, waelezao, kwa siku ya leo. Tizama ho, ukaya, baada ya bora ni wetu kumu, yale ndio mbinu, baba yako, bwana Alibabaro, na wabiwahe, the coordinateur wahe, le dialogue national, naye amsahabu. Watukufu, msahani, mtambwe, ni Mungu sababu, kulu shwanzani, amini ya ukaya, ya mwana kusancha dada. Salahuddin Kazi. Kwezi karibu sana, jambo msala. Ni mashallah watukufu. Marahaba, marahaba watukufu, marahaba watukufu. Ngaritimiao na shukuriya zaidi za hanyu, nasi marahaba, marahaba ya kusema mpaka, kweli wa baraka, mara ya kusisa, Yesu. Kwezi, na mniruhusu mtemo djitukufu, mwonese ukaya, eka le tengo wanikanishana, ngaramini ukaya, owendji wa fukazi, wa ukwata kansi he furaha, amungena wa parao, ritowe msadika muhari, ili rihime, ohari mazi nsabana bali, za manela ngopekao, zindikana tiza, nizo mazi rinindao. Ngaramini ukaya, he furaha ya, mbuhamanami, nechamanami, katina huda ya nzahaketsi, hasibabu de namna ratukuziwa usiku hama leo. Izo nizo hamba, ndo ukaya katsina ushahidi katsi izo raona. Leo si babao rinikiwa bahati, mana leo mhuu wahe daula, harambia ukani mashababi, na madema renge ezi muendese. Basi mkubwa wenu mashababi, ya ukaya, à l'horizon 2030, oharumwa hakumeyo, ni mashababi, ni mrubema, usukani wahe daula, na sisi amini ukaya, ye raisi wahe daula, hatekeleza, uhuruma bwekao, ya rimika. Apvo nge, ye mhuu wahe daula, haisa harinike twamaya si mashababi, ridjamu. Ye furaha yatru si wa babao, ndo mnadi ya nukaya, hewe mitsini hasara. Basi mashababi, kadjaparo fikirilwa. Leo, Azali Assoumani, mwongozi wahe daula ya Komoro, harikubalia ukaya apvaha nyi mashababi na mrenge. Hukaya harinike direction de cabinet, sha haridisera, harinika ye sharafu sha hwendesa ye dialogue national, oharimwa ye maha idjao. Iyo de mana pvwekao, ye mkabaha ulozo, Docteur Daniel Ali Bandar, directeur de cabinet wahe le jumba la urais, ha uwafikiana na coordinateur national, wekao ndo wadhaminishiwa ye dialogue iyo, wahisa wamba ukaya, bado mhuu wahe daula haisa harongoa, leo ngaridjao harumwa le djidji la Mkazi, ridje si wa babao, ridje rionese furaha yatru. Wo ushahidi watru si babao, yeze binamu zatru zo ndraru, tsa zila honi honi hula ngamzionao. Ridje ndelisa mba ukaya, ye bambao yahatru, ye bambao yahatru, yamba ukaya, Azali nde mbaba wahe amani no usalama wahe daula. Ridja, ha daraja ya pvili, rionesa ukaya, si mashababi ngasi tayari, nasi ngasi ngoho dingoni, nasi rihimilia ye directeur de cabinet wahe le jumba la urais, Docteur Daniel Ali Bandar. Yapvo nani wazee watru watukufu, nani wadzadze hatru, wontsi pia mwaho dingoni nasi. Ha mara ya raru, rionesa, hoka nambari, ya ukaya, ye hakika, ngasi pvwadzima, ne mhuu wahe daula, ha utsaha rilekeze ye dialogue national, ili irenge nvuu, ye masiwa yashinde yafikiriwa. Kwezi, eka tsi ungana na ishara yaho wandru wekao, ngwendao na uhantsi, na ulekeza, yele tengwe pvoko la hudhuria pvanu, ngwadjo humruhusu. Baada ya pvanu, ndjenge ntsise mikro zinu. Yesaya, leo usiku wa nadhiri. Haina mndru, ngutsotsaha yadje nge dakika mbili yatowe mbapvi. Yezi roho rohoni, harumwa furaha pvoko ya ridjiliya, pvo ibambao, apvasa si ma jeunes, rihimao, riri mrazi, ye directeur de cabinet wahe mhuu wahe daula, rimwambia ukaya, yenda pangishe daula ha namna kadha. Wallahi, ntsina utowa ushahidi unu wa chini, ya ukaya usiku wa leo unu, harumwa saa sita wa nusu, tsika ntsi dami na directeur de cabinet, tsika mwambia ze fikira mlo nizo, mimi Abdul Ghafur, shababi wahe Bambao, ili yende yatekeleze ze mhuu wahe daula. Kwezi, ntsi halalo ya ukaya, si ma jeunes kartsi pvwahari. Iyo bahati kwa china, pvoko yo kaido hele ya haina mndru. Apvo nge mimi, ni watori mungani ngoni, nani mashababi wahe Bambao kamili, ngarihwambiyao, bo directeur de cabinet ya ukaya, ngasi pvanu, nasi ngasi pvanu, ngasi nawe. Haina zidjo hudja, yeze ndjema zahaho, izo sinde na huruma. Nane zambi, baka pvatsi mwanadamu utsuwewa. Ngaripvo kana si nawe, riwane ndasi nawe, rihedja dju dja nora, ndasi nawe, bo directeur de cabinet. Kwezi, katsaka udja rimswifu. Ba wole ulio wa humswifu, ndo mhuu wahe daula. Wikao, ndo yarinike sheo, ne sharafa shaho usiku wa leo. Kwezi, tsi za bado, ya ukaya, e yakauwawa wotsi nde ulo washukuria. Directeur de cabinet, uwo hapvo wafungu. She yakauriba, baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nde mhuu wahe daula, yatsuzi ya unika baba wa utukufu. Harinika le bwankanga, lahe mali yahe daula, rirumu, rijere, rifanye haina namna yontsi pia ya utukufu. Leo harudi hamba ukaya, kazitsuhisi zabu, na mdebo usukani wahe masiwa yo mane, munike Docteur Daniel Ali Bandar, ya mbalieni, mwendese masiwa hosoni. Nasi ngari aminio, ukaya ni le rudi, nasi ripashane mwani, ngaridjo wali, à l'horizon 2030, inshallah. Kwezi, wakahundru mabanu, wakafikiri ukaya ntsina hama izo nakabidi nambe. Sha, mbuka ndo djisufu, sha tsi amini mbano ndzima. Ngamina tamaya, niye roho ituliliya. Ba, directeur de cabinet, harambia uka si mashababi, ye fikira ya haina mdzima, oharimwa si mashababi, waho mdji wa Mkazi, wahe Bambao, wahe masiwa yo mane, izo ndo zidjo mwendesha usoni. Kinyume, mwa mndru adjina, hadjo ridunga, yarambe ukaya msitsengelee, be dhwamana inu mina ihantsi wa wamidje. Apvo nde wo utukufu na espoir ndjema, raihundra si wa Bambao. Esha nihantsi pvanu, ntsidjo udja hata, tsidja tsitungu mpaka, ho djumwa izo pvweka ngazambishihao, ndo ukaya ngamlindo, nihundre ishara, yaho wanama watukufu, walo ne protocole inu, wanambie ukaya, zanu wazikamiliha, ngesa ila ninikwa dakika mbili, nitaradjeze samaha, sha ngamlindo, niamini ukaya, bismillah narifungu. Wallah, ye commission yalawa mdjini Mkazi, yadjatsanganya ne commission yaheze coordination, hau yahe mouvement ya Bambao, yakapvendese shughuli mtukufu linu, karitsina namna ushauri wa washushindani washukuri. Marahaba. Kwezi tebo djitukufu, mi mwana hanyu nakana himiswa pvanu, tsikatsi himiswa pvanu, no watukufu pvoko duma wonao wakahainganisha na upangisha shughuli inu, nihime na mbenje manuvu. Apvo ngeka itsokaya. Haina mndru pvwekao hahudhuria harimwa le tengo linu. Kadjakantsi place pvwekao ndo ya mstahiki. Hau tsi mndru wa namna pvoko tsi hezani djihosoni mwahe. Hau mndru haishi hama tsi mvexe. Ngamtsaho samaha. Baye hakika, mi tsi le mndru yakablazimu nirumwa harimwa le tengo djitukufu kuu linu, sha maula utsantsi, wa udunga ze amri, wana amrishiwa ndje pvanu. Apvo nge, ngamtarajio ye samaha ya haina mdzima harimwasi, ba tsi hisa tsi parise ruhusa, ya ukaya, owababa waloza ngwahe shughuli inu, warinike ruhusa rifunguhe, apvo nge, hata wasuli yapvo, ngatsu tarajia ye fatiha, ili ye mwananyasi, mdjini Ndzuwani ya Bambao, Maulida Mhadjiri, yadje, yarimisize ye hafla mtukufu inu, hata wasuli yapvo mimi Abdul Ghafur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Narinike ye fatiha kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mwananyasi, dhwamana jimla wahe idara yahe raisi wahe daula, na nde mwananyasi Docteur Daniel Ali Dindar. Kwezi, dhwamana jimla wendeso ye mahadisi yahe ha daraja yahe daula, holiho nde chantier kuwa nde barnamaji nkuu yahe mkuu wahe daula, ne nde coordinateur national wahe dialogue national, ukao nde ari hantsi pvanu leo. Ngamdjo sabikini jumlisa ili, watsidjo kamramba pvala bo mwana mahu kandza hundiwa za trengoni hula, holi ntsi humbo wa ili wao, na be ze suraya zaho wanama, mazuki wangu. Walo ni mboni mwa mi pvanu heze daraja zahao zontsi pia, apvandzima conseillers, ma directeurs généraux, ma SG, waswili ze daraja mbali na mbali zahao, nane madafu watunda upvanu, ro wa zamani, ro walio apvasa. Eka tsi waswili yapvo ngamdjo pva usole tengwe djitukufu lilo Midambwani, na ndo wazee wahatru, ngazi ndzima yahe zisiwa zahe djizuru Kamari, na ne ma notables wahatru. Eka tsi waswili yapvo tsi pva uso za dju, tsangalo wazade wazakazao wahe Bambao. Ngamdjo sabiki, nwanike ze ntosa nyi tukufu zahao, yapvo ha ujimlifu, na be wandru waume no wandru washe, maislamu mdjumla harumwa le tengwe linu, ha hustahi ye dini yahatru. Ukayo udungwa ne mila yahatru, ngamdjo mtosani ze ntosa zidungana ne zo ndrongoo zo mbili, na be assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tarehi 30 yaho mwezi wa janvier mwaha 2022. Ye mhuu wahe daula, ukayao Al-Imam Azali Assoumani, hene wakati yatrende daula ya Komori, ya udjo pvahanu ya ndo yareshiwa rashahari. Yaka hene wakati mdjomba mdahoni fanya shuhuli, ya uredjewa na nasho hahe, ana bore djo handu zahe, na ndo ahe mbantsi yahahe. Ha udjumba na nasho hahe, hawambia kanga mwandzo mfanye shuhuli. Al-Imam Azali harenge ndziro mwaha 1999, hadjulwa harumwa Bambao harumwa le djidji la Ikoni, haurenge waziri wahe mali wa handa wahahe, hamrenga harumwa mdji wa Ikoni. Ili yadje yarekebeshe ye akiba yahe daula. Yapvo Azali haelewa kangena na nasho hahe waaminifu. Haendelea harumwa ezi yo hata dja waswili mwaha 2006, hadungana ne Bambao yaka ho ndo handu zahe. Riwaswili mwaha 2013 haredjea harumwa ezi, hadja ho ndizo hafanya zidanganyiwa pia. Hakandza arekebeshe, harudi haredjei Bambao. Haredjei Bambao, harenge Sheikh Ali Shehan, hamnika ye wizara yahe mali muda maha mitsanu. Bayi Al-Imam Azali, wakati yakavote haonesa ka shababi na hazi. Haina shababi yo hazi. Hawaswili mwaha 2021, hashemeza mkontsi mhuu wa daula. Bahi mbwa kaushemeza, ili mwone alama ka Azali Assoumani, haelewa ka Bambao hunu ndo hawo. Hakautsaha mba umnika ye siasa jimla yahahe. Yamnika shantu ya shahadesa, ye mahadisi ya daula kanga ndzo yendele ya tanziani, hatsungwa mnedja na shababi, hatsungwa mnedja na mwendza ankili, hatsungwa mnedja na mstaarabu, hatsungwa mnedja na mwendza handu zahe, hatsungwa mnedja na mwendza mdji wahahe, hatsungwa mnedja na mwendza bavu, hatsungwa Docteur Daniel Ali Dandar. Yo nde fasiri handza nishashize. O shababi wa Bambao. O shababi wa Bambao wontsi pia. Karibu shemedji wangu ancien DAF wahe le shirika la Sonelec wakati wa leo, lilo mamwena Sonelec, lilo Sonelec na Sonelec leo. O shababi wa Bambao waelewa ye risala ye mhuu wahe daula yawanika. Na bo urenga ye shababi, ye directeur de cabinet shababi, harumwa le bara la rangi ya wandza, ani nde mndru wendeso ye siasa yahe raisi wahe daula ya Komoro. Wadjau makamu raisi waho Umoja wahe Afrika, yauka hantsu kwa nde shababi. Harumwa Afrika, djumwa ya madaula ya Afrika, yantsika directeur de cabinet shababi, ulo harumwa Afrika, halaya harumwa zisiwa za Jizuru Kamar, na ndo mdjini Mkazi harumwa Bambao, hunu Ngazidja. Yapvo he namna iyo, o shababi waelewa ye risala wanikiwa ne mhuu wahe daula. Warenga ze fursa izo wazirenga miono yo mili, ngwao dingoni mwa Docteur Daniel Ali Dandar. Yo nde mana leo, rakaupara e dhwamana wendeso le, e mahadisi ya daula, nde coordinateur national, Ridjeni mwambie kaya ke makini, bo ushababi wa Bambao. Dingoni mwa ye mhuu wahe idara hazi yahe raisi wahe daula, ngasi ndawo, ngaridjo tsangaza fikira zahatru, ritsangaze nguvu zahatru, nani hata mane ke ngamwandzo ritsange, ushababi wa Bambao, ngaridjo hitsanga, ili e dialogue national iwaswili. Yapvo, ngaridjo endelea ne barnamaji. Harumwa mikotsa mada yinu, kedjadjwa kiwaliwa si maislamu, keka randisa ze barnamaji zinu ha aya za Qur'an, kailo do dalao, ye nabi yahatru yamba ko sana rilirumia, yapvo hamwando, ngaridjo dunga makara za Qur'an, zidjo somwa ni Swadruddin Ali Mlaraha. Ha mara ya pvili, ha mara ya pvili, ngaridjo dunga kalima la mbushiri wa mdjo mwema, na upveshela marahaba, lidjo tekeleziwa no wazee wahatru, manotable wahe Bambao, he holime wa mzee wahatru Bakar Swalihi. Baanda ya yapvo, wo shababi wa Bambao ngodjo djitamka holime wahe mwananyasi Yasser Zaid. Ukaya wo wandru wanazidjana wahimilia Docteur Daniel Ali Dandar, he mouvement yahe mashababi wa Bambao, ili wake dingoni mwahe mhuu wahe daula. Baanda ya yapvo watukufu, ngaridjo para ye dhwamana wendeso ye mahadisi yahe daula yadje yarongoze le tengo linu. Ha mwiso, eka ramba ha mwiso, yapvo ngamdjuwao mtukufu, na nde mbaba unozo, nde mbaba wendeso ye siasa jimla yahe raisi wahe daula, ha daraja ya daula, na Docteur Daniel Ali Dandar. Pvwatsina ulatsa wakati, ngamdjo nika ye mdrumshe shababi, ukaya wo ndo wendeso, Docteur Daniel Ali Dandar, yauka hena ndjema, Docteur Ali Dandar, yazirenda we ntsi inu, wo ndo umakinifu wahe mdrumshe wahahe. Yapvo ngaridjo mtosa, o shababi wa Bambao, ndingo mshukuriyao, holiho ngwendeso Docteur, e namna o shababi wa hutadjiyao, na ndo wenda ndjema ye daula ya Komori, ritsihinyi yauka izo nguvu zahahe, hena mbaba Daniel yafanyao, wo ndo umakinifu wahe mdrumshe wahahe, yapvo ngodjo karibu, mwanashe wangu, Sadruddin Ali Mlaraha, udje urinike ze aya za Qur'an za Mwenyezi Mungu, zidjoka shifao shahe ntsi inu, shike shifao shahe she isiwa sha Ngazidja, shike shifao shaho wana wa Bambao, shike shifao wadjao shihifadhwi ye mwananyasi Docteur Daniel Ali Dandar. Karibu, mwanashe watru, yalawe matekeleze ze aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله، إن وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقل رب أدخلني. الله أكبر. Rongowa bismillah yo kazumati. وقل رب أدخلني مدخل صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. Watukufu, harimwambia mkaye bahati ya Docteur Daniel Dindar, inu bahati ko yawo ketsina swifa ya mpaka. Nade mshangiriye ezi yahimisa mkontsi, yapara karibu ezi, hata opposition wahadja. Wangena bahati. E délégation ya msomo yene yandjia pvanu, ila nde opposition positive. Na mwareme kotsi. Ila nde opposition positive, ukaya wao ngwaonao aula ya kwa Komori nge lazimu wakentsi uhadisi. Ipvo nge, yapvo ngapvo subutira mekaya ye hazi ya Docteur Daniel nge iwaswilio, yakaya nde siasa mkuu wahe daula, yamnika yayendese. Nengo ufanya hata ye dialogue iwaswili. Yapvo pvatsina ulatsa wakati, ngaridjo para mze wahatru, Bakar Swalihi, yadje yabushiriye mdjo mwema. Owandru wahezi kwa wadja ho mdjini hunu, nane opposition kwa wahisa ngo bangweni hunu, wabushiriye mdjo mwema. Karibu mze wahatru Bakar Swalihi. Kwezi watukufu, kabla nedjatekeleza urumwa, narema kwa mana wahatru wadjuwa uzamba pvanu. Inu shukura nkuu. Ikao, emwana kaba nwazamba ndro. Amba ndo ushababi wa Bambao. Yapvo wazee wanu pia ngwaona furaha pvo yaka wana wa Bambao. Wapanga zinu ngamono wazee kwadjalala. Apvo ngamwelewa maudu wakati wazee wadjo upanga ukapvo. Echilesa hali. Kwezi watukufu. Omkontsi wa leo na madeni na nikiwa urumwa pvanu utsike mleha ku. Le kalima dzima bahi, katsi mayili. Le kalima dzima bahi. Baada ya raisi wa daula, amade heli zahamba pvanu. Neze taratibu ya zitsahao harumwa entsi inu. Risi amini yo kaka zo waswili kamwe wapvendze pvo ridjo kwa mo. Nizo yapangiya ye Bambao. Yarenga ye mwana hatru Daniel Ali Bandar, yamnika ze dhwamana zahe daula ya zendesa. Ika sababu leo kwezi omtsanganyiho unu ukentsi pvanu. Sha baada ya unkotsi, pvanu ngasi harumwa entsi ya Bambao. Ngasi Bambao ya djo mdjini Mkazi. Apvo, ridjili wale gouvernement kamili ngiyo pvanu, ketsi muhimu ridjo waza mdzima mdzima ili ritsilenge wakati mwindji. Monsieur le maire, wa Bambao ya dju, ndo harumwa le tengo linu, nane madhwamana wontsi piya wa daula, nane manotable tsa wanu wa pvanu, kwa djambo ushababi waripara, nano wadzadze, wawaswili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu kwezi, inu neema. Inu neema Mngu yarinika, ye bidi rihale mandza rirenge, rudi mshukuru ye Mungu. Rirenge Mwenyezi Mungu, hauka ni Mungu yarilwa ze matsutsuwa, na si ulipvwa nayi, karitsutsaha rilipvwa nayi. Andzo rilipvwa zema. Apvo nge, inu shukura yahe Bambao. Ho ushuhuliha, wakubaliyo wana hawo. Wadje harumwa mdji wa Mkazi leo, waritriye furaha. Hauka sontsi piya, ezifuba zirahara, ho mkontsi wa leo. Apvo ngari washukuriyao, na waombeya dua, pvadzima na Rais wa daula, Al-Imam Azali Assoumani. Ikao ndo mshindzi wa heze ndrongoo zinu. Riwaswili pvanu. Yapvo Mkazi kwatsina za hwamba, zindji, itsondo ushukuru yangu na mtrume, na uwashukuriya omdjo hawo pvanu. Ritsamdiri wabushiriye mdjo mwema, waredjeyi salama omahala wanu. Apvo nge kwezi, eza ripara inu nde dialogue zamba pvanu ngamzidjuwao. Yapvo ikaramba dialogue, yapvo ngapvo wapanga, ibarnamaji wadje warambiye. Entsi hudjo ka uyandisa, hauka si wasangarelewa uka pvanu ngarambiwao uka ngaridjo ka undjiya, sha ra karidja ndjiya, yanu malaliko. Sho wafanye barnamaji, ngwadjo urambiye ntsi ridjo ka ukuma siasa izo renge. Apvo nge kwezi ye Bambao no mdji wa Mkazi, waunda asi karidja rihanya na mndru, ne sirikali, pvadzima na directeur de cabinet Daniel, ngaribushuriyao heri rais wa daula, ne sirikali kamili, ne haina mndru yasaidiya heri za ndrongoo zinu, Mwenyezi Mungu yamnike imani, ridodjo ka pvanu ngapvo leo na maudu. Eka ridjuwa yapvo, yapvo uliyo leo ngulao, ngapvo dja mndru adji maudu. Neka karidjarenga izo, apvo ngarilo hasara. Apvo nge kwezi msuka mle hakuu, ilo wadjo ka udja pvanu watsiko tambiha. Ba mdjo kazi no kazi ntsashi. Ili hautsaha samaha ikaya mafuvu nanikiwa. Ngapvo naliweza. Ndja kusudi kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, tsina ufanya matalazus harumwa ye hutuba ya mze wahatru. Sha mdjo onesa ndrongoo ndzima ukaya ye raisi wahe daula, Al-Imam Azali Assoumani, izo ngadjo hamba lwanga djo kodja pvanu, eka hapara mahadisi leo ya utsi ndo handani. Yaka ngareshelea ukao omwaha 1997. Waswili omwaha 2000, ye daula ya Komori kaidjaka uyenshi. Kaidjakaya. Yauka she isiwa sha Ndzuwani, wadjitamka na daula ya Ndzuwani. Yauka karidjaka na daula. Ulemengu uzunguliya randzi Addis Abeba, Bushini, Farantsa, Al-Imam Azali, haelewa ukaya ye mahadisi yaho wa Komori, yaudja djo rubeliya faida. Hahantsi wa Komori harumwa table ronde, harumwa ze accords za Komori kazirendeha djimbo la wandru tsao leo, watsoki ruzidiwaza, na pvale mwinyizo wa zabi. E mwinyizo wa zidiwaza, watso inyizo watsosala giri accord ya Fomboni. Ewa nge, ngamdjo kapara shababi yadje pvanu. Eka baba Azali harenge ye ezi ha habili émergence. Ani ndo muundo, no mbasa wahe daula pvanu no maha 2030. Bahi wanu waelewa handani, ndo ushababi wa Bambao. Wanu washelewa waelewa handani émergence. Émergence shinu hindri? Ngapvo wafikiri pvale raisi wa daula ngudjo kanga ndo hata hazini ne tsi ndeheli iyo. Ndo uka hena Mkomori yashinde yadjimiliki. Yashinde yadjimiliki harumwa maesha yahahe, hena Mkomori yatsange harumwa le bundo lahe ntsi yahatru. Yo nde namna ushababi wafanyao, ushababi wa Bambao, ya ulama, ngasina mwananyasi Ahmed Ali, kawa entrepreneur waho mdji wa Ikoni, yalo mdji wa Ikoni, ye mdzima harumwa madhwamana wa diaspora, haelewa ye fasulu yahe raisi wa jamhuri yahe émergence, harumwa Farantsa hadja hakantsi pvanu, habuwa entreprise ya uwana neze ajali za mndro harumwa ezisiwa za Komori. Yapvo apvaha yo agence koko idjaka hunu Komori, apvaha ngiyo hunu Komori, hena mndru yandzo installer sécurité ya uwana no mndro harumwa le daho lahahe, ngudjo ndo mdjini Ikoni yatsaha Ahmed Ali, ngudjo mfanyile hazi iyo. Yo nde mana yauka ronesa uka ushababi wa Bambao, wa bwana Nashwa Azali. Wa bwana Nashwa Azali, apvo ladhima hena mndru Azali yadjo zishemeza ifo waziringa wa mwando, yauka pveshi wara harinda yenao. Yapvo ngamdjo karibisa. Ye mndru kayawo, ngudjo kahudja yarongole ze mouvement zaho shababi karibu mwezi. Ukayawo ndo shababi wapangiha he le kunguma, he mouvement yambwao Nouvelle Force, djatsanganyiha wadjau ne coordination yahe CRC, parti yahe mhuu wahe daula, kwayidjadjwa kiri wadje pvanu wali wadje warongowe ze mouvement zozo mbili. Sha wawafikiana uka ye coordinateur wahe CRC, ye mwanama Yasser Zaid, ngudjo dja yarongowe hele dzina lahe marengo yayo mayili, hau rambe hele dzina laho shababi wa Bambao wontsi pia, ukaya wo ngwaungao mhono ye dialogue national, ho waswa wahe mwananyasi Docteur Daniel Ali Bandar, ili watekeleze ze fikira zahao. Karibu mwanama Yasser Zaid. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Mheshimiwa dhwamana wa idara ya mhuu wa daula, mwananyasi Daniel Ali Bandar, Mheshimiwa dhwamana jimla wahe mahadisi ya parao dialogue national, daraja ni tukufu Mwenyezi Mungu yalidjaaliya wananyasi kao ndo walo pvanu, ma directeur, ma inspecteur, na ma conseiller, ne ze daraja mbali na mbali Mwenyezi Mungu yawatukuza hizo. Wazee wahatru watukufu, ma notable, ikao walawa harumwa midji mbali na mbali yahe Bambao, wadje watsanganyihe no wazee wahatru waho mdji wa Mkazi, wadzadze wahatru walawa harumwa midji yahe mbali na mbali yahe Bambao, wadje watsanganyihe no wadzadze wahatru, no wanashe wahatru waho mdji wa Mkazi. Ema zababi wontsi pia ikao walawa harumwa ze ntsanantsa zahe Bambao, hahudja ridje ritukuze mkontsi muhuu wa usiku wa leo inu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa Bambao nganyi pvo? Wa Mkazi nganyi pvanu? Yedjimilizao omkontsi wahatru wa usiku wa leo. Wao ndo wandru ikao usiku wa leo inu warenge, wahuzamu. Yahonesa ko usiku wa leo inu ngaridjao hadji kuu harumwa omdji wa Mkazi, ridje riambie, ripvehe message nkuu hosoni mwe mhuu wa daula, ya umwonesa ukana randzi 2016, rahima ramvoti, karidja mshililia, karitsu mshililia, karina uparo mshililia. Emhuu wa daula, ngaridjuao ukaya weye Mbambao, na si Bambao, si karina msongwe. Wandru pia ngwadjuwao ukaya Bambao iyo nde fief ya mhuu wa daula Azali. Ngarimrassureyao ukaya yika ya nde fief yahe. Ngiyo nde fief yahe, ngedjo uka hata 2030 nde fief yahe. Iyo nde message wa Bambao wakahandza wadje pvanu leo, wadje wambesheni. Ya mwando. Message ya pvili, ritsanganya pvanu siku ya leo. Ridje rimbeshe marahaba ye mhuu wa daula, harumwa ye miadi ya yinika ye shababi wahe daula ya Komori. Haonesa ukana shababi na hazi. Harudi haonesa ukana ye twamaa yahe ntsi inu nde shababi Mkomori. Apvenge, wakati rizambao, emdru ikao nde ya mtsunguwa yaongoze ye Bambao, yarudi yaongoze ye siasa jimla yahe, ngaridjuwa ukaya nde mwananyasi Daniel Ali Banda. Haizo, sontsi pia, rielewe message ye mhuu wa daula. Ngarirassureo encore, owananyasi mazababi hama ndasi, walio harumwa emabavu mbali na mbali, emidji mbali na mbali, ya ukaya mhuu wa daula, ye hamba, ye urenda. Eka ritundu, ngamdjo uhundra ha wendji, direction zindji, na décret zindji za ye mhuu wa daula yazisini, na arrêté zindji zasinywa ne maministre wahe, zaka uhantsi ma jeunes harumwa dhwamana za daula. Juzi harumwa monano mkutano wakaya o assemblée, emazababi mongoni mwe makalima hawo waonesa wadai, yo haki. Wadai ya ukaya lazimu mheshimiwa raisi utsiriduwaze, ba ngarandzao rihudunganye, rihuaccompagner, hwenda hata 2030. Apvenge, emhuu wa daula, usiku wa leo, rika urassurer wananyasi mazababi ya ukaya mhuu wa daula kadjariduwaza, kadjariduwaza. Dalilu, haritsunguliya jeune, ya mpentsi harumwa e idara ya hazi yahe, ili ya mwendesize ze hazi zahe, ne ze hazi zahe daula, ne ze dhwamana zahe daula, haritsunguliya Daniel Ali Banda. Ngaridjo uka usiku wa leo rikantsi pvanu, emwananyasi directeur de cabinet, harihotsanya, ili yadje yaonese wandru ye dialogue, ye fasiri yahe dialogue. Karina uzamba, mana inde mwinyi yo, be ne coordinateur wahayo ngwao pvanu, ngwadjuzi yanu. Sha, ngarimrassureo, emhuu wa daula. Ya uka, eka le tengo ladja pvanu usiku wa leo, wazee wadjidjusa, watsauwa warantsi ye mashuhuli yahawo, ne ze hazi zahawo, harumwa emidji yahatru ntsi pia, wadje pvanu leo, wadje wamonese mhuu wa daula ya ukana e Bambao ndiyo dingoni mwe dialogue national, na haina ndrongoo ya djuzi tsaha, e Bambao mongoni mwa wandru watrende wamwele wa handani, na wamba utayari, waonese utayarifu wawo ni pvahanu yadjo uwapara. Nukta ya raru. Hauziya, ngariparao ha wendji, wananya watukufu. Waume na washe, mazababi haswa, rike ho dingoni mwe mhuu wa daula, harumwa e Bambao, ba e Bambao yo tsi fenya, e Bambao yo ntengweni, rionese ze fikira zahatru zionesa mthibitisho wa mshangiriyo wahe mhuu wa daula, pvanu 2030, e Bambao ndiyo pvanu ne dalilu eka Mngu yapvendze, wanu ngwadjo ziona 2024. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu, wanu ngarivumbuo ushababi wa Bambao. Shababi kayao, e raisi wahe daula, yekala wahutukuza. Ngamdjo mbereka harumwa le tengo linu. Ngasi, ngasina inspecteur général des hydrocarbures, na zuki wangu. Kawa haha, ahana daraja mbili hosoni mwangu. Ndo kaye zuki wangu, arudi ye shemedji wangu. Na nde mwanama Mze Abdou Azhar, yalawa harumwa mdji wa pvili wahangu wa Seleya. Wadjau, harumwa mdji wo wahe daula, harenge coordinateur, ha daraja ya isiwa, wahe Maison de la Vanille, halawa harumwa mdji wa Seleya, ngo tengoni mwa shababi. Harumwa le tengo linu, ngasina ye mudiri jimla wahe le jumba lahe ze hazi ha daraja ya daula, na nde mwanama wa damu, hani promotion yahangu kori kantsi bara ngu CP2 hata ridje rasuli terminale. Harudi haka untukuza haka utsandu mshe wa mwando hahe, halole mwana mshe hangu wa mu, Said Hassan, yalawa mdjini Mwandzaza Mbwani. Yapvo ngasi ndasi na ye mtukufu, yalawa harumwa le djidji la pvili lahatru, wa mdjini Ukazi. Na nde mwanama Adam Mweba, chef du centre wahe la douane ha daraja ya daula, ngudjunga harumwa le tengwe linu. Hahandza ritsi waze hata radjo harumwa husuda. Radjo harumwa husuda si wa Bambao. Hadina mie docteur Daniel Ali Bamba, waka pvahanu karidja toshiha. Waka wadi wabaki wendji. Randza wende, wahundane ne madzina yawo. Pvadzina ko walio hutowa hata mdzima. Sha eka ngwao 20 ngarandzo ho 40, rifanye 30. Yo nde azma, nde ahadi bongu imaruri hawo. Donc, Azali harenge wendji, wakanda na Said Ali Shehan, wandru ngarandzao, bo Daniel wahentsi wake yapvo, sha u triple mbapvi wahundrao. Yapvo, watukufu, eka ridja pvanu ngamono ye beramu ya ripvauso iyo, ndeko, nde dialogue national. Nde mahadisi ya ubalo wa Komori harumwa mwelewano. E malokosi kartsu ya tala zuzu hindri. Kartsudjuwa amba si wadjuzi tale. Woko wenyi ngwao yapvo. E raisi wahe daula haka utsunguwa mndru yadje yaendese e siasa jimla yahahe, harenge mnaidja na shababi. Mngu adjaaliya hamparisa Bambao. Ngari amini uka harudi tsena ngena mdrumshe mtulivu, ngumtulizwe roho, ngummakinishe hena wakati yaredjei ho dahoni. Yapvo mbiso yahahe ngedjo waswili. Ngedjo waswili. Tsi nde mdrumshe ba, sha mi hazaliwa, hazalwa ni wadzadze watulivu, no wadzadze wa Ukazi. Wadzadze wa Bambao. Lazima Daniel ngudjo waswilisha e mission yahahe. Yapvo ngardjo para. E makati yanu. Etsi ndani ko mna nyungu pishio. Nde coordinateur national wahe dialogue national, mahadisi ya daula, ya ubaliya ye daula, hwenda harumwa mwendo wa nyumeni, ili rikamilishe. Kamwe helewe fasiri yahe dialogue winu hindri. Ngaridjo rikamilishe ye sharia mshindzi shahe daula shaho mwaha 2018. Kala baadhi ya sharia shifanywa sha nyumeni, apvo ngapvo mikontsi ya puza. Izo raisi wahe daula hadjodjo yakentsi Beit Salam yafanye projet de loi hoko ye assemblée yo ngiyo yahatru wasitse na CRC wasitse. Walo yapvo wa Orange, madéputé waili wa Orange, yapvo ngasina majorité écrasante. Ridjo twa rikentsi riandzihe, raisi andzihe rende ravoti. Okwe majorité ngo yahatru. Sha holiho e raisi wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ye républicain, ye démocrate, ye hwelewa wa Komori, haelewa ke mahadisi ya shikomori, na ndjo wakusudisha pvanu, hawapara kana mdje rihadisi. Bahi yo, owaelewa ya pvasa warema, watsosa legiri laheze accords za Fomboni. Hena mdru kahaelewa kahasa harame mbe dju, hatsosa legiri lahe accord ya Fomboni. Ngutsohenda, na yo risa rudiwaza, ngasoma 2022, ngasina sharia shaho mwaha 2018, isho nde shirendesao, shidjo riwaswilisha mwaha 2024, rurudie candidat wahatru, yahambwa Colonel Azali Assoumani. Nasi ngamwamini uka ngaridjo mwaswilisha heze jitihadi za Docteur Daniel Ali Bandar. Karibu coordinateur national wahe mahadisi ha daraja ya daula. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وجوده يحمي وجوده يغني وعفوه ينجي وعذابه يفني. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه، أما بعد. Kwezi mudiri wa hilo jumba la uraisi, mwanama Daniel Ali. Kwezi madhwamana wa daula na madhwamana wa siasa, hizo daraja mbali na mbali za hanyu. Kwezi wadzadze watukufu wahe Bambao, waho mdji wa Unkazi. Kwezi wanama manotable. Kwezi mashababi. Aghlabu randzi ye mahadisi yana ya roha, ndjenda harumwa tengwe na renga mrongoo. Ngamrengo ze janibu mbali na mbali, ne makongomanyo harumwa biro, hau harumwa mahala pvokao katsina wandru wendji. Usiku wa leo unu ye mwanama Danieli hanipara pvanu djioni. Hanamba ukaya pvala ngamina mwonano wahe dialogue wa mdjini Mkazi, tsidjo handza ukayawo. Ka ukayawo ngaridjo udjiviwa, nawo ngamdjo fanya ukaya pvo untukuza. Epvenge tsishindiha hele kalima la mwiso, ha ukaya Daniel Ali Mnyezi Mngu hamtukuza. Epvenge uliho Mnyezi Mngu hamtukuza, yapvo sisi wandru ushindana na Mnyezi Mngu rambe ukaya yapvo kazidjastahiki. Ha ukaya ufaume, Mnyezi Mngu nguninko we yandzao harumwa ulemengu unu. Epvenge tsidja, tsika ufikiri ilo budjilio laka harumwa salon nkuu hama ndzo salon za Mkazi. Tsidja tsihundru budjilio kuu he namna inu. Yapvo undiza bo Danieli, na kapvana yadizwa ya djwahura. Sha ridjisa ngasi pvanu. Rinikwa dhwamana rendese mahadisi yahe daula. E mahadisi yahe daula ya urubo muhimu hadisi hadisi. Ama yarika ishabaha rihadisi na wandru wendji pvanu ntsi dju. Rende Mwali, rende Ndzuwani, ridja Ngazidja. Ngani, emhadisi yawo mwanda hawo hindri, rishiliye wo wandru, izo wafikiriyo, nizo rayi zahawo, nizo wahutajiyawo, nizo watukiwawo. Iyo ndedjo tsonga ripange mabuku yadjoka utekelezewa oharumwa emahadisi yahe daula. Pvayi harumwa mahadisi yawo, rakana sina wandru, wandru hadisi ndasinawo, ngwadjo hudja. Wandru wa siasa ngwadjo hudja hauka waelewa hukaya wo mrekebisho waho mdungano wa kisiasa pvanu ntsi dju ngiwo ndrongoo muhimu. Waelewa ukaya ye démocratie na statut ya opposition, wandru kwawawa, wandru irenga ha nvuu. Ama ye mhuu wa daula Al-Imamu Ghazali Athumani, hamba namdje rihadisi ye heli ya lazimu rikentsi, ridungane harumwa entsi inu, harumwa siasa, ili ridjuwa hudjusa yentsi. Eridjuse namnadje? Be hikaya ritriya amani. Ritrawa ze taabu rizionao harumwa zentsi majirani. Wakawe kapvafanywa voti, ngwadjihundriao harumwa nkolo, ngwadjihundrao ngwawanao, ngwadjihundrao nao kwatsudjo ngwendo ndapvi. Epvenge hahutsaha rikane ntsi, ya umakinifu. Hamba ukana mdjeri hadisi rirekebishe, haina wa urekebisha, no ili ridungane ha istilahi, ha uka hindri, ndo ukaya ntsi kaidji hwendelea usoni, eka nde kaya ngapvo amani. Eka kapvatsi amani, wandru kwadji hwangalia hule, wandru kwadji huwala mnazi, hauka mnazi ngandzo maha mfukare na maha kume nge udje. Sha wandru tsi ndo wala tomati na huomba Mngu yadjaanlie wawahi wazile, yapvo iyo kaendesa ntsi usoni, wala kaitsongo ntsi ya basauha. Wandru ngwadjo hudja oharumwa dialogue, oharumwa ezama mbali na mbali. Hauka hindri, e dialogue kaidja shindjiha harumwa siasa bahi. Sha ngayirao dzitso ye maesha ya Mkomori. Eheli yaliyo ne taratibu ridjo fanya riyarekebishe no ili yentsi yende usoni. Ama yapvo wandru wadjo hudja hindri ndawa, ndo wahelewa walo na fikira za utekeleza, wabaliyo mtsango wahawo, wadje oharumwa mahadisi yahe daula. Epvenge, emahadisi yanu ngayadjo haburwa kirasmi ye mwezi 28 ya février, yapvo wakati wa Komori ngwadjo utsanganyiha, nge wandru wadje wende oharumwa mikontsi ya mitwalaa kabla ya hubaya, nge wadje wabuwe tsena. Haukaya emahadisi ya daula yapvo kayadja lazimu yaziye, haukaya hwendesa ntsi yo kayadjenda no vumwa, sha wandru tsokazana. Yapvo emahadisi yo ndrongoo muhimu halisi halisi. Nasi ngaridjuwao, eka ngasi dahoni, kapvatsi urongozi mwananya, yezi ko udjiri hindri, heni mndru kaza uswenda hahe, yapvo le daho lidjo mha. Karitsuandza Ikomori idjo mha. Haina mndru ulo na huruma, na mahaba, na uwatwaniya wahe ntsi inu, la shaka nguhelewo na ngudjo helewa, uka nge lazimu yahime, yadjane mtsango wahahe wa fikira na zitrendwa, no ili yentsi yahatru ipvwe ngawo, ilawe harumwa izambo wakao, ndo zilio randzi inu maha na maha. Yapvo ngapvo imamu yaitrendeya. Hauka ntsi kaidji ukaya pvetsi na ezi. Ezi yo ndrongoo muhimu harumwa ntsi. Epvenge wandru kwadjo ukaya ezi yo hedjau. Ngapvo ze taratibu zahantsiwa ne sharia mshindzi, sha hubadili ezi, hau sha ujadidiza ezi. E raisi wa daula hamba rijadidishe makatiba ya hubaliya ze voti, no ili maudu. Eka nga ufanyiha voti, zifanyishihe ha ndziya ya haki, namna pvokao yahundra hahundru, sha yatsuhundra yakinaye, huka wa Komori, kwadjaka humsaha, hau kwadjaelewa ze fikira zahahe, yadjadjitayarishe, yawaeleze ndo usiku wa saya, laallaka yadje yahundre pvahe, haukaya yanu majumba ya hundjiya na hulawa, haina mndru ngapvo usiku wahahe, ngamdjo ukaradhi ntsi ka nne mkazi yao watukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi. Ngarendeleao no wabakaya, orumwana kana nikiwawo ngwendao na ukaza kifu. Ya ukaya e shababi Mbambao, oyi hazalwa. Hazalwa ni mdzadze na mbaba wendza hikima, yapvo ladhima rirenge le kalima la mdzadze hatru, mdzadze wala dhati amba keri swira na peut-être. E shababi Mbambao haelewaya le kalima lilo. Mwana ya alama, ya uka hunu ndo wandru za Azali. Eka ridja Bambao, yapvo ngasi wandru za Azali. Ya ukaya, wavumbulwa dati pvanu le 28 février. Yo mahala coordinateur yazungulia pia kadja subutu ulivumbua. Wapvatso ndo usema mwabaga ndo mama, mahadisi kamtsora mbia usiku rudjoka hudja. Lolo vumbulwa dahu. Yenda twako ukaza, ndo ana na shwambu, ndo akuhambia mdjomba ka usiku fulani, ladhimu wende dahoni. Ono, yapvo ladhima. Eka Daniel ngwandaliyo shuhuli, ndaye na mze wahahe, hau rambe na mdjomba wahe, Colonel Azali Assoumani, mbaba wahe suluhu ya twaifa, mbaba wahe demokrasi, yake demokrasi za mishihani ha harumwa le bavu la Hambu ha almarhumu mze hatru Said Djohar. Mngu namrehemu pvahanu yaliyo. Ladhima ye Hambu ne Bambao warenge le kalima la Said Mohamed Djohar, na ndo ndikwa Komori ye nafasi ya wahao. Yapvo, raha nidja pare mndru nandzo nipare pvanu. Ngamdjo pvauso ze surali tukufu za juzi. Niwambuwa pvo ngelegele ihuha ne shapuli wa mitera usiku ya djana. Na ripvo zigelegele randzi, ngeri pvo mndru kwa karama. Epvo nge, wakati unu. Ngamdjo para ye mwana ulozo, katsi mdjomba ulozo, mdjomba Colonel Azali. Sha harenge shababi Bambao, yake mwandazi wahahe, yashangiriye shuhuli inu hata iwaswili. Yapvo ngamdjo para Docteur Daniel Ali Bandar. Karibu bwana directeur. حسبي الله ونعم الوكيل. Wezi coordinateur wa daula, mshulani hole ni swala la dialogue. Kwezi wazee wangu, wa Bambao, watsanganyiha pvanu, ndanyi wanganyanyi, wenyi unlela, wenyi mtsunga nami, ratazera mtsana. Samaha ya pvili, ndapvo wandru wadja pvanu, coordinateur ya hadja pvwa serikali pia kawalawa. Zika nafasi, rabari hadili, kontsi wa daula, mahadisi ya daula, inu ya daula, mi nde wendeswe politiki yahe shefu wa daula, itaha kuweka. Samaha ya raru mdjo mwambia nyo msizoni iyo, sha ngamwavasera zike ndjendje yao. Ramba ndo ni mahadisi ya daula kwezi watukufu. Apvo ika haki. Coordinateur yadja pvanu yadjiambe za. Hamba, sha pvala tsimziya, tsimba ime ndrongo mimi randzi. Ba pvala ye fundi wangu, watsineka hadja hamba, mana fundi kahamba, mno sheni nguredjezo, ye uredjeza. Zila fundi yahamba sheka bazira djina. Ngwadja ila pvo mdjo redjeza izo yahamba, kapvana uka udziro nyama kapvana mwaishiya mtsudjo ziredjeza pvapvo, mtsudjo fikiri kana pvo tsidjo kuza mumeni. Handani ndo subitisha rileze wanu, no, no, no. Coordinateur asa hamba kinishani, demanda katsarongoa mwiso ko wande, dialogue ngedjo ufanyishiha, o wandru pia lazimu wambilwa, wambilwa, o wandru lazimu wadje, kwadjo hudja, na nele dati mkajizimu mdjailia, halitowa pvanu. Apvo ifi howa. Lazimu likina yapvo na beza ndrongo zihisa. Ngarendo zapi. Sha ho ndiyo ngasi pvanu kwezi. Ngapvo wananyangu wendji. Wambilwa midjini hatru. Wambilwa mawasiwa ya hatru. Yahusu dialogue yinu. Kayiri nimumbize, rimweleze nindo. E falsafa ya pvanu. Kinyume mweze tizira djera kwezi watukufu. Wakawe djumwa hema daula, ndo wambiya weze tsi kana mkentsi mwadisi. Ya hatru tsi ndeheliyo. E mhuu wahe daula ya hatru, Al-Imam Azali Assoumani, nde harenge tatuwa ino bakana na rifanya. Watsohele, waifasira dialogue, dialogue inu amri. Yala wayibo adjuwe, yala wana Mwenyezi Mungu. E mafundi wa dini wadjo ndikisa pvale leo rizambe. Dialogue inu hikima, ya pvewa sontsi pia dja peshelezi zana. Dialogue yani maendeleo. Watsohele fasira pvanu, watsi wakisha kana watsi kafanya maendeleo, watsi neka wakati wa hadisi. Dialogue, unu salama. Kapvatsi ndrongo ziko mkinisha sontsi pia kwezi watukufu, watsineka ngapvo salama. Hamwiso dialogue riambao, sontsi pia pvo rilo pvanu, unu mfundano. Wandru pvo ikao leo, wazee wakana mpaka isa tutoka urongoa wantsuze mndru adabu. Nwaelezewa kama urongoa nena mwananya, tsi ndehela urongoa, ngede mana rafanya dialogue kwezi watukufu. Ahandisa, e contexte mbapvi, nimwambiani kana kantaka mdjifungua katsina bakana inu amri. Hamwambe mndru afanya dialogue handani handani Mnyezi Mungu. Sontsi pia si uzidjuwa ka wale mwinyi kun fayakun. No wakati ya umba Adamu, sisi wanadamu, kadjafanya heli yo, msomo ya mwando wa utowa nduo, hambali Adamu msengeleze malaika, hambiye malaika, إني جاعل في الأرض خليفة. E malaika wakapata kwa mwana wa sasa kwa ujibu, e ntsi yo wamuzisa. Wafanya dialogue ndayi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye hadisi yo. Dialogue numéro 1. Wamuzisa kaye أتجعل فيها من يفسد فيها. Hale pvanu sisi, si madhwalimu, usoni mwa rora shida waka urihisi. Sha wakana haki wataka urithi kwa sisi, waka madjini, waka arudhi, wafanya ufisidifu. Boko mwa wanadamu leo, wandzo wadjika usajili madjini yao, wazidishe ufisidifu wo, harumwa ezi tsi tsawo. Tsi nde ntsi inu, tsi nde ntsi inu, tsi nde Komori. Ora tsufundiswa ufisidifu hale, raka wadjinga, tsi ndapvaha haini dawo ni miliki yo cadre, ayi. Kapvatsi mdzima ndasi miliki za akili zahatru. Ka mdzima mke uchirusa beka na karina henda. Ba mi ndo wakili wa wontsi pia. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Rambilwa ke siku indépendance yarengwa kwasomese mazuki watru wazungu. Leo ngasina université kapvatsi hata mdjeni mdzima usomeso yapvo. Kapvatsi dawo, ilo tukadja lishindishe leo. Karitso shangaziwa kwezi watukufu. Harumwa hadisi. Mnyezi Mungu kadjaziya pvo pvapvo tsena. Haonesa wadjau, wo ukomo wa mwiso. Oka dialogue inu muhimu, haifanya nde na shetwani. Wakati yamwambiya kana sujudiya Adamu. Yo dialogue. Hadjudja mwambiya yo amri, ye Mnyezi Mungu yahamba yo fanya. Sha haifanya ma contexte ke dialogue. Hamwambiya sujudiya Adamu, shetwani hamdjibu. Nisujudiye mdru yaumbwa ha kafu, na mi tsiumbwa ha mdro, yo dialogue. Ngazidja hisabu, hende hata hatsaha, wo nde mwidju Mwezi Mungu yeza uwa duniani. Hatsaha kana bahi Mnyezi Mungu ndjailiye, nikane uhayati hata hule. Mnyezi Mungu amkubali. Apvo ngena kubali kana, owandru wadjihada yo kana wafanya dialogue, watsungo wana ngema wadjutwe matsoni, wana ngo muhono wakaza boso djwali wala baye matso, na sontsi pia ngarambo wakaze la ndrabo wao nao, iwarandzore. Sha ntsi ngumu ya, mana coordinateur na zabangu, wadjo udja. Watukufu ngazidja isa yapvo. Kazi wasoni mwa Mnyezi Mungu ni mwanadamu, hata wasili yapvo, sha mtrume wahatru ni mwandzao. Si wa Komori, watso mdzima uko uvumbuliwaye, watsine kandzo kahaba kana, اللهم صل على محمد. Sontsi pia inde mwenye urisoma. Shikomori si hamba mwenye waza watru mrambiya, ba ndje soma shiyoni, tsi somo ndziani. Mtrume waye she nde atolo nyongo. Ele kalima la taban tuli djuwe ile fasira ya Shiarabu, mana tsi somo pare. Waye she nde atolo nyongo. Eki Kur'ani rambiwa لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Nuhu ambi harisomesa, ya ukana وشاورهم في الأمر. Zo rambiwazo. Wo mtrume, haka uhadisi neno wanu. Yende hata mwiso, hafanya pacte mbili nene makafiri. Wo ndo mwiso, kana dialogue inu muhimu. Quel que soit ujahili unalo nuwo, sha ukubali fanya dialogue, kapvatsi hata débat ya ufanya mwe hadisi iyo. Hafanya hale neno wakati kandza zieze bwana. Ba wende hata mwiso bakana kartswanzi ya bandzi wakana Muhammadu Rasulullah. Zima, mtrume hakubali hazimi. Yeye waye, no wafanya dialogue. Yende hata mwiso yene makafiri wakati, ama يا أيها الكافرون, omwiso na mwana mtrume bakisha ni hali, bakisha ni hali, hakubali, no watsimani, ngelewe si wa Komori, luna dini ndzima, luna mila ndzima, sontsi pia rilo wananya, indaraja inu matu koja jihada ikana kartsufanya dialogue, ngarentsi mkana bila na undabo kwezi watukufu. Watukufu, rienshi pvanu, riwono, za kwa pvanu rangu 2001, hata udja pvanu. Esha uni ntsi inu, ndizo, nde mahadisi. Si udja ukantsi. Si udja ukantsi, rizihadisi. Si udja ukantsi, rambilane zo randzo rifanye, watsina hata mashaka. Ndjo renga mfano, hau tsandzi ya mweze mifano. Omalaoni hatru sontsi pia. Sontsi pia ini mndru tsokana mwa Yesu, wandzo ruloze mwana mshe hatru. Wo ule mwananyasi yalamanga bale mapesa hadja. Wo ule mdjomba kudja towa ze amri. Ngapvo si wana wana dawo ni kudjusa ne polisi be mishindzi. Sha sontsi pia, si karitswelewa ze fikira ndzima. Ingénieur mdjomba le nyumba hadja, e mwenye nyumba, e udjamba izo yandzao ni zikofanyiwa tafauti. Apvo ngwa mambo kana hari ba wisa ritowa plan, na ndo la hadisi sharia na zila, nesi mdjomba mdjomba kandza ko, ndo tswara bise msadjadja. Ni mndru natsoredjeyi hao, yangalie la ko fonctionner no wananya, ni mndru mshe hahe, ni famille kudjuelewe fasira dialogue, nde mana la bali ngarifanya kwezo. Aya, ndje sababu, ngapvwana balibala, watrilwao hunu, rawandru, wazee wahatru bendje soma shioni tsena. Sho wazee wahatru ridjuwa ndisho nambia kana hareze ndziya za Maka, E mzidjuo, nde Mhadji. Apvenge harumwa inu, warambia. Wakana, karitsari discuter za ndrongo izo. Ini politicien, na mtsahe politicien mdzima. Mumuzise, ye kweli bo politicien, hau bo député paro votewa, ngawe haki ujere midjini yontsi pia. Ngiyo haki, amwe découpage nirtsi angalie. Ikao bo hamtsi wa kumenikana, ngarentsi elimu. Amdjana na be raisi, mimi mrengo engagement iyo, nde na be raisi, ya ukana ina risque dialogue. Sha mwandzo mdzima, tsi ndazile wa kwamba kana pvanu siasa ndrabo na ulahulana. Amwandzo mndru alina kila hewe twa djuhahe, adjo subutu ame ndrongo za kweli, yahime yambe za kweli. Ya ukana, e découpage iliyo, ya uka député mdzima Bambao, na wakile midji 14 yahatru, inu ngiyo haki, ya yambe kweli. Wabwe député, sha député, tsi mndru uko kadja paro votiwa, katsudjuwa ze tabu za uvotiwa, yadja imarike msomo. Hau mndru weka wateze voti za mrani, za kipo hashindwa, ndadjana beka na pvala ilo wakile wandru mwandro za voti, tsi nda wao. Tsi nda wao. Na ruzise udjuo, ndatsahe député mdzima. Zahe mimi, ulanga sema ni kibambao. Kamwambia wandru tukana mweke e dialogue. Mimi mongoni, ngaridjo uwana. Eka ilazimu ripve nkoni, ngaridjo zipvua. She découpage ya Bambao harumwa hadisi nuka kani madéputé wayili hau wararu, ngaridjo hidaya. Apvenge ulo tayari kele ndzima, na zingare yaho. Shele bavu la hatru tsi ndeheli. Kapvatsi député mdzima bishinda djuha, azile midji inu, kora shaba mdjumwa. Ngana bida na unda bukwezi, watukufu. Wadja wasaya, wadja warambia. Pvanu ze institutions heni ziliyo, kamdjafanye dialogue, sha mdécide, rahabisa wa ze institutions. Izo kweli. Ba nyinyi, surtout izo rahamba, eshintabisha wambao tsi maraya, wambao wandru wadjiparao ma politiciens. Mana nge kweli ma politiciens wadjuelewa. Ka politique pvwana ndrongo mbili. Ngodafiha ili sharia shilo yako, ndo fikiri siku watu wakavote udja unde yezi, eya mwando, eya pvili, ngokosurika kwa na barnamaji, ntsu djo votiwa, ngodjo elezo wana izo ndo fanye, urudi wite ndziani. Sha wanu mana wambo kana ritsi fikiri zo ngoza una voti, bala ta barnamaji kwatsina, inde mana wazi ya wazi nukwezi. Sheni wana barnamaji, kudjo fanya zila coordinateur ya hamba, kudjo hudja mwe dialogue, na yeye kudja ndziani, hautuhumu, hautoniani, hauamini, ya ukana entsi ya heze voti, ngazidjo pvira ndro, enyi mndru amwende kihaki. Amwandzo kwezi watukufu. Mpare mndru mdzima enda harumwa voti. Mdzima, mtsahe wendji. Udjo kana mndru subutu yambe ki ubinadamu, watsina ndabo bwari. Yadje yahime, yambe ukana ze institutions zendesao ze voti Komori, zinu zika ntsindo, ritsi zimodifiye. Isuka djo zamba, amrenge engagement mimi wami, kamdjo na pare raisi, na tengwe lishia, ni wabeka na risi dialogue. Sha mwandzo mdzima. Kweli, yavotewa, yadja yambe kana, pvanu CENI heli iliyo ngiyo ndjema, eze CECI heli ziliyo ngizo ndjema, eze CEI heli ziliyo ngizo ndjema, wapvaha hamdjo shinda ni wangariye siku iyo. Sha kapvatsi mdzima djo subutu yazambe, mana wontsi pia wadjuwa heli zafanyiwa, wowo wendji wahawo wambo kana leo ritsi hadisi, ritsi zifikiri, wo ndo wazifanya, sha waka ufikiri ntsu ila, kapvalezi, ila ngiyo pvala dahari, wazifanya waziwafai, leo zidja za mwando wakoza pvapvanu wazamba, rais wa he daula, Azali Assoumani, hadjo djuwa ufanya madeli zile mekana ngari continuer yabo, sha katsi yabo. Hazoweya demokrasi, hazoweya usawa wa sontsi pia, nge makini, nizo yafanya kwa Komori ngo aminiyo, nge tayari yafanya madai na mashindano ya haki, ikao ngo ono haki, nge na ridjo mtsangoni kwezi, harumwa le suala hilo. Hautimizi, harumwa ye hadisi iyo kwezi, watukufu. Ngasi harumwa ye développement yentsi. Wandru wontsi pia ni mndru mshemezo. Sha harumwa ye dialogue kamdja trendeza ye vie chère. Mi ndeke na nikubali kaka bo vie chère. Sha, hunu hatru, Komori, hundru djuwa kana pvala mwenje urengwa, iko ndani ya uzimiha, mndru roho pvondze angalie nyumba za majirani. Ika hundru majirani muniha, ngo kubali kana pvale kontere ya haho, imma isote, imma mwenje aho menyeha. Sha ukushemeza kana pvale mwenje urengwa. Sha ika hundru za majirani pia zizimiha, wakati mndru kamakini ko mwenje urengwa. Amwandzo kwa he mdzima, harumwa wandru wabao zini. Ya uzizi ntsi majirani, lwela sinizo. Wabuhentsi yabikana maesha kadjaheya. Eka hundru ntsi iyo maesha tsuheya, hata wasili Europa hundru ntsi maesha tsuheya, entsi iyo yadja nambiye kana, pvanu kweli ngamna bonda maesha pvanu, Komori lwela. Sha eka hundru kapvana maesha pia heya ntsi pia, nakubali kana harumwa situation ilo ndziro. She bahati na mrasi zindri. E bahati ya unda Imam Azali hindri. Donc, leo ye maesha kauheya, yaheya wontsi pia, wontsi pia, karutwa we sibabu corona, na kwa masikitifu, wakantso, ina kaudo kama mimi nanda, mwende hata wasili 80, hata leo ko we sibabu. Wakagashi na mafura ndo kana lijana, ila hata wasili djana 30, hata leo ko we sibabu. Sha, ngasi tayari, nafanye dialogue na binanize kweli, ha ukweli, watsina umani. Ina mdje pvanga mtu zamba, wandru wadje warambiye, eza kweli, izo zifanyishiha uze juhudi, nizo zifanyishiha harumwa nukta iyo, kwezi watukufu. Leo, pvo rilo pvanu, zo nandzo nambiye wandru, pvo le dialogue sa ilansewa, rinikiwa, pvanu duniani wandru nikwe majawabu pia. Iba kushakana sisi wasi, relewe na nde majawabu. Rerwa jawabu la mwando, jawabu la hikima na dini. Si wa Komori sontsi pia, alhamdulillah. Ngedjo kiri mndru afanye na Aisha ngari aminiwe kapvatsi Mwenyezi Mungu, wasaya tsena katsi Allah. Ni mtrume wahahe, Muhammad. Mitrume pia ngari aminiyo, she dini ridunga wapvasa inde dini yaherewa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyo neema. Rerewa neema ya pvili la kwakana rikana mwa ujinga, rambango, wakati rakana mwa ukolo, horoha yaho, rikaudo waza Komori, metsi ya kayando. Waili hau wararu, leo haini mdji ngwaona twabibu. Ngwaona haini diplôme zoka yontsi pia. Iyo neema ya pvili, rerewa. Ye neema iyo, ya ilimu. Neema ya raru, ndo ukaribu wahatru, neze nyandzo rikuhandzana. Wandru djo ko mdjini Mvuroni hata, sheka wa mkazi wa Rawasi Muroni. Hau wa mde wa Rawasi Muroni, ye una mndru mumbe Muroni mndru mdjina, itsomba ula mwanga yanda pvala wako mdjini wakauwana watasi. Iyo neema yo kana sihandzana. Ye neema ya nne, rerwa juzi. Rikaheleziwa sontsi pia, lifta na ba. Juzi ya hesa la kanta, wa Komori. Waratsanganya ze mo zontsi pia raka pvala, baisho washana shari amini kana wafanyano. Izo ndizo nazali parele wandru wa ile. Ya ukana na wafanyiwa forum ya mwando, rakahamba ya mobilize mapesa. Raifanya Maurice. Wafanyiwa ya pvili, yafanyiwa Doha. Wadja wafanyiwa ya raru, yafanyiwa Paris. Leo, karitsina hata, hata, pvanu pvo uzingara na beukana, wala leo karidjafuzu. Releziwa, shiko tsongeza rifuzu. Hadzima, rike mndru mdzima, rike Kongo ndzima, rirezone pvwadzima, rileka ntsi ndzima, si wanadamu ndzima, ngaridjo henda, watsina hata mashaka na She haini wakati ridjo uredjei, izi randosomeswa wakati rakana ziweni watiti. Kaba fundi wangu walo pvanu, batsi walo fundi kiki pvanu. Wakati raka likoli riparonikiwa hadisi ya puhu na paha. Wende wapva maele pvwadzima kwezi watukufu. Wale maele pia, no wala wakari mwa isiwa. Waele wakana narilengele koho, rifange jahazi ripashiye, rendzadjo. Sha wapva sha ramwe jahazi wendao, puhu, hari pvala yena akili indji, habwada yo dingoni, hadiswela le koho. Ngamdjoweza dunga we, madji yandja buhari, o waili wazama. Haini sa wadjubu ha Mkomori. Haile wakana harumwa markabu ine tsine kina pashiya. Sha inu yazaliwa edje, sha inu mwenye mwenye yamenye. Markabu yezama irizaliya sontsi pia, yefuzu, yefuzu sontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu, wakati huu, wakati na mkaradhi, ripvahe dua, Mwenyezi Mungu yadjo hifadhwi ezisiwa zahe djizira Kamari, bali no mdji wa Mkazi nane Bambao, ngaridjo nika wazee tunafanya matangazo za harumwa discours ya Docteur Daniel Ali Bandar, yakela discours ya pangwa ni wataalamu. Ya muhimu, ndo karele uka ye dialogue ngandisao le 28 février, coordinateur national ruhambia kaya ushababi wa Bambao, ulo dingoni mwa ye raisi wahe daula, nane mwananyasi Docteur Daniel Ali Bandar, ngasi tayari. Ngarisi tayari, rihunike ze fikira zahatru, ze nvu zahatru, nane ze mali zahatru, eka ngozitsanga ridjo unikazo, na ye dialogue iwaswili. Yapvo ngaridjo upara ye mera wahe Bambao ya dju, yadje yatowe fatiha, ya ardia ishopele. Mera, karibu. اللهم نتوسل إليك بسورة الفاتحة. اللهم يسر أمورنا ولا تعسره. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بسوء وزعزعة أمنها فاشغله بنفسه ورد كيده في نحورهم يا رب العالمين. ودمرهم تدميرا يا رب العالمين. اللهم انزل علينا السكينة والطمأنينة والإسلام والإيمان، وألف بين قلوبنا بالمودة والرحمة. اللهم بارك لنا في هذه المنطقة يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في هذه الدولة يا أكرم الأكرمين. اللهم أيد رئيسنا. اللهم أيده بتأييدك وانصره على دينك ومعيشتنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.